սիրոյ կրակդ, որ աշխարհի վրայ ձգեցիր, թող բորբոքի մեր հոգիներուն մէջ, թող մեր սրտերուն խորհուրդները մաքրէ, քու գիտութեանդ լոյսը փայլեցնէ, մահուան քունէն մեզ արթնցնէ եւ մեր մտքերը քեզմով բոցավառէ, որպէսզի օր ու գիշեր քեզի փառք տանք անդադար։ Քեզի կը նայինք, անմատչելի լոյս, որ զգայարանական տեսողութեամբ չես երեւիր։ Դուն, որ մեզի համար գերեզման դրուեցար եւ տապանի մէջ ննջեցիր, մեր քով ննջէ, ով արթուն բնութիւն, եւ խափանէ չարին ներգործութիւնը, որպէսզի օր ու գիշեր քեզի փառք տանք անդադար։ Կը պաղատինք քեզի, որ անստուեր լոյսն ես, դուն, որ յարութեան երեկոյին փակեալ դռներէն մտար եւ 11-ին երեւցար, Թովմասին հետ գոչելով. «Տէր եւ Աստուած կը դաւանինք քեզ»։ Այս երեկոյ մեր քով ալ իջիր եւ ողջոյն տուր մեր հոգիներուն։ Հաւաքուածներս կ'աղաչենք քեզի, Տէր, եւ կը հայցենք, մեզի օգնութեան հասիր։ Դուն պահապանդ Իսրայէլի, հովանի եղիր մեզի, մեր քով օթեւանէ, ով խաղաղարար, որպէսզի անխռով ննջենք եւ առտու կանուխ արթննալով քեզ օրհնաբանենք Հօր եւ Հոգիին հետ։ Ամէն։